हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू अनदर फ्रेश एपिसोड। आप देख रहे हैं गैजेट्स 360 विद टेक्निकल गुरुजी। मतलब दिस इज दैट गैजेट शो व्हिच गेट्स मी एक्साइटेड इन ईच एपिसोड एंड आई एम श्योर यू टू गेट एक्साइटेड बिकॉज यहाँ पे वी टॉक अबाउट नए नए गैजेट्स, ऑल द न्यू प्रोडक्ट्स, ऑल द लेटेस्ट अपडेट्स एंड इनफैक्ट मैं आपके सवालों के जवाब भी देता हूँ. Everything is again on repeat this episode as well with even more exciting gadgets. Let's see क्या हुआ in the gadget world. As मेरा नाम है गौरव aka TG. You are watching Gadgets 360 with Technical Guruji. तो जल्दी से आगे बढ़ते हैं, चलिए शुरू करते हैं. Now guys, before we move ahead so fast, I think we just need to slow down a bit, take a quick turn and just explore all around कि आखिर क्या हुआ in the gadget world in this segment, News of the Week. सोनी ने WF-C710N Truly Wireless Stereo और TWS ईयरफोन्स लॉन्च किए हैं जो एक्टिव नॉइस कैंसलेशन सपोर्ट करते हैं. फास्ट चार्जिंग, ब्लूटूथ 5.2 कनेक्टिविटी और IPX4 वाटर रेजिस्टेंस भी मिलती है इसमें. The earbuds have been launched in the global markets and there's no word about the India launch yet. Apple has announced the date for its Worldwide Developers Conference or WWDC 2025. It will be held starting June 9th. The event, which will be held online with some in-person sessions, is expected to showcase iOS 19, iPadOS 19, macOS 15, watchOS 12 and visionOS updates. Apple नए AI-driven features भी unveil कर सकता है. The keynote event will be live-streamed globally, giving developers and fans a first look at Apple's next-generation software. Indian government ने Samsung को $601 million, that is approximately 5,000 crore rupees का टैक्स और पेनल्टी भरने का ऑर्डर दिया है. According to reports, Indian tax authorities found discrepancies in Samsung's customs duty payments over the past few years. कंपनी ने allegedly अंडर-रिपोर्ट किया था कुछ टेलीकॉम प्रोडक्ट्स का वैल्यू, जिस वजह से ये टैक्स डिमांड आई है. Samsung is yet to comment officially on the matter. बोट ने लॉन्च किया है Storm Infinity, जो एक स्मार्ट वॉच है ब्लूटूथ कॉलिंग, 1.96 इंच AMOLED डिस्प्ले और मल्टीपल हेल्थ ट्रैकिंग सेंसर्स के साथ. The smartwatch supports over 100 sports modes, AI voice assistance and a metallic design. With an affordable price of ₹1299, it is expected to compete in the budget smartwatch segment. लावा ने अपना नया स्मार्टफोन शार्क लॉन्च किया है जो 50 मेगापिक्सल रेयर कैमरा, 6.67 इंच का डिस्प्ले और एक बड़ी बैटरी के साथ आता है. With an affordable pricing and some decent specs, this smartphone is targeted at budget buyers. The smartphone is priced at ₹6,999 in India. Now guys, the first gadget is this phone gadget. Of course, I mean, why not? Because this is, I think, one of the most essential gadgets that we have in our pockets these days, as this is the latest from Google. ये है all new Google Pixel 9a. It's an affordable Pixel smartphone, still packs a lot, feels like a complete package coming from the house of Google. थोड़ा देखते हैं ध्यान से कि Google ने आखिर इसके अंदर क्या पैक किया है, what is the AI magic, क्या क्या specifications हैं, and overall how is this Google Pixel 9a. The Google Pixel 9a is an affordable smartphone that integrates advanced AI features powered by Gemini, enabling users to effortlessly create stunning photos and videos. Designed for durability, the Pixel 9a is water resistant, ensuring reliability in various conditions.
ये एक पावरफुल मिड रेंज स्मार्टफोन है फीचरिंग द टेंसर G4 चिप फॉर स्मूथ परफॉर्मेंस एंड AI ड्रिवन एनहांसमेंट्स। इसका स्लीक फ्लैट डिजाइन, राउंडेड एजेस और प्रीमियम एल्यूमिनियम फ्रेम इसे एक रिफाइंड लुक देते हैं। इट यूजेस अ 6.3 इंच एक्चुआ डिस्प्ले और इसका अपग्रेडेड मेन कैमरा गूगल की कंप्यूटेशनल फोटोग्राफी का यूज करता है। इट सपोर्ट्स AI फीचर्स लाइक बेस्ट टेक एंड नाइट साइट एज वेल। द स्मार्टफोन इज प्राइस्ड एट ₹49,999 in India. Guys, there you have it, everything about the Pixel 9a. And if I were to just draw lines of comparison, I think the Pixel 9a is kind of in line with the iPhone 16e. Now, spec on spec, you might fight ki iPhone 16e has all these things which are better, or Pixel 9a is better in all these things. But essentially what it means is that just like Apple has a standard line of smartphones like the 16 and the Pro and the Pro Max, it's about an affordable iPhone, that is the 16e. In the same fashion, Google ke paas mein we have the Pixel 9, the 9 Pro, the Pro XL and the Pro Fold, but there's an affordable Pixel as well, which is the Pixel 9a. For all the Pixel lovers. Now guys, see, talking of Pixel lovers, I think majority of us today, we all use Google Chrome as our default browser. But there was a time wherein Mozilla Firefox was really popular. और अगर आप देखें उसके लोगों को ध्यान से, I think majority of us we have always assumed कि what we see in that logo is a fox. नाम में ही है Firefox, तो ये fox ही होनी चाहिए. Well guys, the reality is it's not a fox, it's in fact a red panda. Yes, it's not a fox. Mozilla ने officially खुद ने भी confirm किया है कि what we see in the logo is a red panda and not a Firefox. In fact, Firefox was never intended to be the name of this browser because the initial name was supposed to be Firebird, but because of a trademark issue, it was later on changed to Firefox. और जो logo में हम देखते हैं, it's a red panda. तो अगर आप अभी भी use करते हैं Mozilla, the next time you open it up, I think you'll remember this fact. अगर आपको पता था, amazing. If no, then let me know by writing all your emails to tg@ndtv.com. Now friends, the next one that I have for you in this week's episode, it's a big one. It's coming in from Samsung and I'm talking about the latest Galaxy Book 5 series of laptops. यहाँ पे अलग-अलग models हैं. We have the Galaxy Book 5, we have the Galaxy Book 5 Pro and we also have the Galaxy Book 5 Pro 360. आज हम इसी के बारे में बात करते हैं. Now this is powered by the Intel Ultra processor, has all the technologies coming in from Microsoft Copilot plus PC and overall fits in really nicely in the Samsung Galaxy ecosystem, working alongside जहाँ पे आपका tab भी है, you have your phone as well, you have the Galaxy Watch, you have the Galaxy Buds, kind of everything work in sync very nicely. Let's have a closer look to understand कि आखिर Samsung ने अपने नए Galaxy Book 5 series of laptops में क्या features को पैक किया है and overall how is this latest and the most powerful Samsung Galaxy Book 5 Pro 360. The Galaxy Book 5 Pro 360 is a 2-in-1 convertible laptop that combines the power of a premium Ultrabook with the flexibility of a tablet. अगर आप एक लैपटॉप और टैबलेट दोनों का एक्सपीरियंस चाहते हैं तो ये 2-in-1 डिजाइन बेस्ट है. It features a 16-inch 3K dynamic AMOLED 2x touchscreen display with HDR10 Plus support. The device comes with an S Pen, enabling precise input for note-taking,
ड्राइंग एंड क्रिएटिव टास्क्स। इसमें AKG ट्यून्ड क्वाड स्पीकर्स और डॉल्बी एटमॉस का कॉम्बिनेशन दिया गया है जो सुपीरियर ऑडियो एक्सपीरियंस देता है। सिक्योरिटी फीचर्स इंक्लूड अ फिंगरप्रिंट सेंसर एंड Windows Hello facial recognition for secure access. The Galaxy Book 5 Pro 360 is priced at rupees 1,63,990. Guys, that's all for the gadgets, but we have lots more right after this short break, जहाँ पे आपके लिए एक बहुत ही exciting tech tip है और आपके सवालों के जवाब भी हैं। See you all इस छोटे से ब्रेक के बाद। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरा नाम है गौरव, यू आर वाचिंग गैजेट्स 360 विद टेक्निकल गुरुजी। और इस गैजेट शो में हम सिर्फ गैजेट्स के बारे में बात नहीं करते हैं, हम उनके यूज को और एनहांस भी करते हैं। और ऐसा ही मैं आपको अभी एक टिप देने वाला हूं इन दिस सेगमेंट विच इज द टिप ऑफ द वीक, जिसके चलते यू कैन एनहांस द ओवरऑल एक्सपीरियंस ऑफ यू यूजिंग योर स्मार्टफोन। सी मैनी टाइम्स इट हैपन्स कि यू हैव अ पीस ऑफ डॉक्यूमेंट, अ पीस ऑफ पेपर, वॉट एवर इट इज दैट यू वॉन्ट टू स्कैन। मैनी टाइम्स वी ऑल हैव अ थर्ड पार्टी स्कैनिंग एप्लीकेशन जिसके चलते हम स्कैन करते हैं। समटाइम्स इट्स अ प्रीमियम वर्जन और comes with a watermark, you know, like there are always challenges if you were to scan something. Well guys, let me give you a very nice tip and you can use this in both your Android and iOS phones. आप बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप के इजीली किसी भी डॉक्यूमेंट को स्कैन कर सकते हैं। इफ़ यू हैव गूगल ड्राइव, वहीं से इट कम्स विद एन इनबिल्ट स्कैनर enabling you to scan any piece of document। और एंड्रॉइड में तो गूगल ड्राइव होता ही है। आईफोन में अगर आपको गूगल ड्राइव यूज नहीं करना है, डाउनलोड इट, डजंट मैटर, जो एप्पल की नोट्स एप्लीकेशन है वहीं से यू कैन स्कैन एनी डॉक्यूमेंट एंड कन्वर्ट इट टू अ PDF। very easy, very reliable, baked into both the smartphones. So next time you have to scan something, no need to download any application या कुछ सेटिंग चेंज की जरूरत नहीं है। Share this with all your friends and family members so that उनको कोई चैलेंज ना फेस करना पड़े next time they want to send a document by scanning it. Google Drive or the Notes built-in scanner, it's really powerful. Guys, obvious from my smile कि now it's time for my favorite section जहाँ पे we get to talk, we get to exchange a lot in terms of Q&A. Well, this is Ask TG. अभी देखते हैं इस हफ्ते हमको क्या क्या सवाल मिले हैं। Good question, but I think you are confused a little bit because जो अभी आपको baseline Mac Studio मिलता है, it comes with the M4 Max chip. It doesn't come with the M4. I think either you are talking about the Mac Studio with M4 Max, or let's say you're talking about the Mac Mini, which comes with the M4 chip. Either ways, doesn't matter, no matter you pick either the Mac Mini or the Mac Studio, they are definitely capable of editing 4K videos, in fact even 8K videos. If you have a Mac Studio, baseline Mac Studio, still really powerful. तो मतलब 4K video editing goes like a butter without any issues. Okay, I'll answer you in this way. अगर आपको लगता है that you want to upgrade your MacBook Air M1 to the latest one, definitely a great upgrade. All around you will have improvements from the screen to design to performance to battery. Everything is really upgraded. But if you are happy with your MacBook, considering I know many people, they are still using the older MacBook Air with the M1 chip, but अभी भी वो एकदम सही काम कर रही है, कुछ ऐसी as such problem नहीं है, तो I think you can use it for a few more years because usually the MacBooks they last a long time. So अगर आपने at launch भी लिया होगा, it was the end of 2020, so it's just like 4 years old. So still a really capable and powerful machine. But अगर आपको अपग्रेड करना है, definitely a worthy upgrade. You can get the new MacBook Air powered by the M4 chip. Hello Technical Guruji. Is Nothing Phone 3 is a good smartphone.
Yes, definitely. The Nothing Phone 3A and the 3A Pro, they really are offering a complete package in their price segment. और मेरे ख्याल से Nothing is doing a good job in terms of how exactly the phone is coming all together. Talk about the software, talk about the hardware, talk about design, all the features baked in. Both the Nothing Phone 3A and 3A Pro, they are good set of smartphones. Well, speaking of 3A Pro specifically, it's just that कि आपको देखना है कि why exactly you want to move to the Pro, because there is not much of a difference between these two except for the periscope zoom camera and the selfie camera, which is 50 megapixels on the Pro compared to 32 on the basic 3A. So even the 3A is a really good phone. Depends on your pick, maybe in terms of design या आपको Pro पे ही जाना है, but both the phones they are really good. हाय गौरव, आई हैव नॉन स्मार्ट टीवी, क्या उसमें Amazon Fire Stick यूज करनी चाहिए? और शुड आई गेट स्मार्ट बॉक्स फ्रॉम एप्पल और जियो? I think a better experience will come to you when you use a Fire Stick. That's a better experience. Good software, good features, and everything big. I think Fire Stick would be a better option. हाय गौरव, क्या फ्री स्ट्रीमिंग ऐप जैसे स्ट्रीमियो और पॉपकॉर्न टाइम स्मार्टफोन में निगेटिव इम्पैक्ट डाल सकते हैं? I would not say smartphone में negative impact डालेंगे, but they definitely will have a negative impact on the society. See, it's all about piracy, and I do not support it at any cost. There are multiple such platforms which are available online, multiple such applications which might offer you all these shows or movies or whatever coming to you for free, but I do not recommend this. I do not promote this. So my advice would be that if you better not use all these applications or platforms. Well guys, that's all from this week's episode of your favorite gadget show. मैं आपसे अगले वीक भी मिलूंगा with even amazing gadgets, because every week the idea is to just go up the hill, थोड़ा सा और enhance करते करते कुछ नया flavor लेके आया जाए. Well, if you have any questions for next week's episode, अगर आपका कुछ और कहने का मन कर रहा है, you know the drill. The email is pretty simple. अब तक तो आपको याद हो जाना चाहिए. This is tg@ndtv.com. Me and my team always in front of our inboxes so that we can see कि आप क्या भेज रहे हैं, the kind of questions you have. अगले वीक मिलते हैं with even more amazing gadgets. अभी के लिए इतना ही. Take care. Have a good day.